Voilà, mes chers compatriotes, bonsoir. Je vous salue tous, Ilo et la diaspora africaine. Mais c'est le jeudi, voilà, jeudi 3 juillet 2025. Voilà. Partagez au maximum. En attendant, nous allons écouter le serment de Mamadi Doumbouya et nous allons continuer. Voilà. Information, information, information. Partagez au maximum. Voilà. Et de prononcer le serment prévu par l'article 47 de la charte de la transition. Moi, Mamadi Doumbouya, président de la transition, je jure devant le peuple de Guinée de préserver en toute loyauté la souveraineté nationale, de respecter et de faire respecter les dispositions de la charte de la transition, la dignité humaine, les lois et règlements de la République, et remplir mes fonctions dans l'intérêt supérieur de la nation. Alors, permettez-moi de faire quelques rappels. La Guinée étant une république laïque, le serment n'est pas prêté la main sur un livre saint, ni sur aucun objet de culte, ou se référant à une obligation, profession religieuse ou philosophique quelconque. La formule du serment fait référence à la loyauté à la charte de la transition, aux lois et règlements en vigueur, dont la violation constitue le parjure, prévu et puni par les articles 12 à 14 de la loi 2017-041 AN du 4 juillet 2017 portant prévention, détection et répression de la corruption et des infractions assimilées. L'expression respecter et faire respecter scrupuleusement, contenue dans le serment prévu par la charte, impose au chef de l'État un devoir sacré de constance dans la fidélité et l'obéissance aux préceptes qui y sont édictés et sur lesquels, à sa qualité de chef de l'État, il doit régler ses actions. Assalamu alaikum, Dia. Voilà. Voilà, voilà. C'est ici maintenant qu'on attend Mamadi Doumbouya. Voilà. Sincèrement, moi je suis très content. Je suis très content. Voilà. Vous savez pourquoi ? C'est-à-dire, Mamadi Doumbouya, il nous a laissé toutes les preuves. C'est pour cela, moi, je suis très content. C'est même pas l'opposition qui dit, s'il commet des parjures, de ne pas lui tolérer. C'est lui-même qui le dit et puis il le signe. Et puis il jure, il prête serment, lui-même Mamadi Doumbouya. Moi, je suis très content. Parce que tous ces vidéos-là sont là. La vidéo qu'il a fait aussi avec Alain Foka, là où il a insisté, là où il dit le militaire, c'est sa parole. Le militaire, c'est sa parole. Donc là aussi, il a confirmé, ni lui, ni les membres du gouvernement ne seront candidats. Aujourd'hui, moi, je suis fier de moi. Tous ceux qui sont en train de mener ce combat, ils sont fiers. Tous les gens qui disent non au CNRD, ils sont fiers. C'est des bons Guinéens. C'est des patriotes. C'est des gens qui ont une dignité. C'est des gens qui ont un engagement politique. C'est des gens qui ont une éthique. C'est des gens responsables. Tous ceux qui ont dit non à Mamadi Doumbouya, non au CNRD, c'est des Guinéens patriotes, responsables. Parce que c'est Mamadi Doumbouya, vous avez vu, l'article 12 jusqu'à 14, c'est-à-dire, c'est ces articles-là, ce sont ces lois-là qui condamnent Mamadi Doumbouya et tous ceux qui l'entourent. C'est pas nous, hein, c'est pas l'opposition. C'est vous-même qui vous autocondamnez. Le CNRD, eux-mêmes, ils ont écrit, c'est-à-dire eux-mêmes, ils sont en train de se suicider. C'est pour cela, moi, je dis, moi, je suis très content. Moi, quand je regarde, moi, quand j'écoute ça, C'est le serment prévu par l'article 47 de la charte de la transition. Moi, Mamadi Doumbouya, président de la transition, Je jure devant le peuple de Guinée de préserver en toute loyauté la souveraineté nationale, de respecter et de faire respecter les dispositions de la charte de la transition, la dignité humaine, les lois et règlements de la République, et remplir mes fonctions dans l'intérêt supérieur de la nation. Alors, permettez-moi de faire Mamadi Doumbouya, Mamadi Doumbouya, Mamadi Doumbouya, Mamadi Doumbouya, bravo, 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 Mamadi Doumbouya, bravo. Envoyez la vidéo à Mamadi Doumbouya. Et non, il est fort. C'est que lui-même, il est le garant, c'est-à-dire du territoire national. Il a signé, c'est-à-dire de faire respecter les lois et la dignité humaine. C'est-à-dire Mamadi Doumbouya, lui-même, il a juré de respecter la dignité humaine. Aujourd'hui, qu'est-ce qui se passe en Guinée ? Il a fini de prostituer tout le monde. Mamadi Doumbouya, o gayni caginde fow. Kala mi innuma mo heddoraali ndimu, on ɗon on woniino caga. Wontino, fow wontino caga. Tout le monde est devenu prostitué là-bas. La majorité. À cause de lui, hein, il a juré et puis il a trahi. Il a prêté serment et puis il a trahi. Et puis là, c'est important. Là, c'est très intéressant. Parce que c'est lui-même qui a juré et puis lui-même qui a prêté serment. Et c'est lui qui a laissé toutes ces paroles-là ici. Engagement total, national. Mamadi Doumbouya, tu t'es engagé. Wallahi, tu vas regretter. Donc aujourd'hui, nous allons parler du congrès de l'UFDG. Voilà. Maintenant, c'est confirmé. L'UFDG n'organisera pas de congrès. C'est confirmé. Et vous savez pourquoi ? Parce que c'est le CNRD qui veut organiser le congrès à la place de l'UFDG. Parce que eux, ils veulent organiser un congrès de l'UFDG avec Youssouf Falima, avec les Lamarana Petit, avec toutes les prostituées politiques. Mais ça, nous, on dit non. Men accani on. On ne veut plus. Donc, je suis venu ici pour m'adresser aux militants et sympathisants de l'UFDG. Donc, je vous donne l'information. L'UFDG n'organisera pas de congrès. Parce que l'UFDG ne peut pas réintégrer des prostituées politiques dans le parti. Ça, ça ne se fera jamais. Jamais de la vie. Mais comme eux, ils ont pris le pays en otage, ils veulent eux-mêmes organiser avec les Youssouf Falima et autres, ils n'ont qu'à organiser eux. Nous, on n'organise pas. Mes chers compatriotes, l'UFDG a d'autres choses à faire, mais pas pour organiser des congrès prostitués. Jamais de la vie. Nous, tout le monde sait, le monde entier sait que c'est Cellou qui est notre président. Ça, tout le monde le sait. On n'a même pas besoin d'aller au congrès. Le monde entier sait que Cellou, c'est le président de l'UFDG. Donc, ça veut dire que vous, maintenant, vous, le CNRD, qui avez fini votre mandat, c'est-à-dire votre transition depuis le 31 décembre 2024, c'est vous qui voulez nous enseigner la légitimité. Imaginez-vous, hein, des gens qui ont fini leur mandat, leur transition, c'est pas un mandat, une transition finie, qui a fini depuis le 31 décembre 2024. Et c'est eux maintenant qui imposent les partis politiques à être légitimes. C'est pour cela, après avoir réfléchi, après avoir analysé, après avoir parlé entre tous les militants, tous les cadres, ceux qui doivent vraiment parler de l'UFDG, on a décidé de laisser le congrès au CNRD avec ses prostituées. De laisser le congrès aux illégitimes, parce que c'est vous qui êtes illégitimes. Nous, c'est Cellou ou Cellou. C'est Cellou ou Cellou. Donc, Mamadi Doumbouya, tu n'as rien à foutre dans un congrès d'un parti politique. Tu n'as rien à foutre là-bas. Mais comme tu as dit, c'est l'UFDG que tu veux détruire, tu as tapé poteau. Tu as tapé poteau. Parce que nous, on n'organisera pas un congrès parce que toi, tu veux qu'on organise. On n'organisera pas un congrès parce que toi, tu veux qu'on introduise des gens, des prostituées dedans. On ne le fera pas. Donc, ce qui est intéressant, ce qui est intéressant, hein, c'est que toi, Doumbouya, wallahi, tu vas regretter pourquoi, tu vas regretter pourquoi tu as trahi la nation. Tu vas regretter pourquoi tu as trahi la Guinée. Donc, celui qui vient ici dire que Cellou a peur, que l'UFDG a reculé, c'est leur problème là-bas. Nous, on s'en fout de congrès, on s'en fout des élections du CNRD, on s'en fout du recensement du CNRD. On s'en fout de tout ça. Voilà. Celui qui pense que Cellou Dalein va reculer devant le CNRD, ça, il n'a rien compris. Il n'a rien compris. Nous, on va, c'est-à-dire, on va dégager le CNRD. Et tu sais, Doumbouya, ce qui est plus intéressant, c'est que ce sont les mêmes personnes à qui toi tu crois, c'est ceux-là qui vont te dégager. Et tu vas voir. Organiser des élections, pourquoi ? Faire des recensements, pourquoi ? Donc, Cellou Dalein, lui, c'est pas ça sa priorité aujourd'hui. Tu sais pourquoi Doumbouya, nous, on organisait le congrès ? Pourquoi on voulait organiser le congrès ? Parce que nous, nous sommes des légalistes. Nous, nous sommes des démocrates. Nous, nous sommes un parti politique légal, légitime. C'est pour cela qu'on organisait. Mais comme maintenant tu veux prostituer, tu veux nous prostituer, nous, on veut plus. Faut continuer avec tes prostituées. Nous, on s'en fout de ça. Voilà. Musiɓɓe an, mi yewta on e Pulaar. Onon ɓe faamaali ɓen fow faamon. Awa haray Dumbuya, Dumbuya e CNRD mun on, ɓay ɓe inni wondema obligatoirement ko ma Usu Falima, Lamarana Petit en naadite ko nder parti. Awa haray UFDG décidi hannde kadi organisata congrès on. Voilà. Parce que kamɓe wonɓe e wiide ɓee ɗoo ɗen prostitué ɓe ko ma naadite ko nder parti, ɓe wonaa légal. Ɓe wonaa légal. Mamadi Doumbouya wonaa légitime. CNRD wonaa légitime. Transition maɓɓe on gasino depuis le 31 décembre. On anndi ɓe wonaa légitime. Ko honɗun non goɗɗo mo anndanɗaa hoore maa ni wonaa légitime? Ko honɗun on o imposiranay ma, o inna ma ko ma waɗa congrès? Ko fii honɗun? Menen non men anndini mo congrès ko UFDG wonno organisude kon. Hinaa fii makko kanko Mamadi Doumbouya. Hinaa fii CNRD. Ko parce que koko haani, ko sariyaaji parti on lanndi. Si feƴƴii duuɓi 5, yo congrès waɗe. Ko honɗun hanno congrès on waɗa e tuma? Ko parce que hari Covid no woodi. Ko ɗun hanno waɗa. Hinaa fii Mamadi Doumbouya no laami ma o laamaaki. Donc, e ngal ɗoo, duñaama, duñaama ari han ɗoo. UFDG haɓɓitino waɗa e congrès mun on e ngal, parce que neeɓi waɗaali. Kono non ɓay Mamadi Doumbouya inni ko ma cagaaɓe mun ɓen watte nder ton. Jooni non, ɓe accidaama e mun. Ɓe accidaama e congrès. UFDG no woodi ko maapini ɗum. Hinaa fii congrès, hinaa fii élection Mamadi Doumbouya, hinaa fii, comment dirais-je, ɗuma. Hono wiyantee lan ni, hinaa fii recensement. Mamadi Doumbouya, men haajaaka e recensement maa on. Mamadi Doumbouya, men haajaaka e élection ji maa ɗin. Mamadi Doumbouya, men haajaaka e référendum maa on. C'est-à-dire, ayo, ayo, ɗuma, ayo constitution mon, constitution CNRD, ɗum tedditiray on. Parce que ɗi parjure ji ɗi commettuɗon fow, Mamadi Doumbouya, ɗi ɗo ɗen fof ko onon, c'est-à-dire ko an tigi inni wondema, wata gooto accane, sa commetti parjure, an Mamadi Doumbouya, ko an wi ɗum de. Ko an wowli ɗum, huɗi, siiñi. Wata gooto accane. Si tawii hawri a commettii parjure. Jooni non an a yeddii sariya on. An a janfike jamaa Lagine on fow. Jooni a anndi hannde kadi ko e parjure wonɗaa. Ko ɗum waɗi toujours si meɗen anndintine ko wowlunoɗaa kon Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya, ino ma ɗo. La Guinée étant une république laïque, le serment n'est pas prêté la main sur un livre saint, ni sur aucun objet de culte, ou se référant à une obligation, profession religieuse ou philosophique quelconque. La formule du serment fait référence à la loyauté à la charte de la transition, aux lois et règlements en vigueur, dont la violation constitue le parjure, prévu et puni par les articles 12 à 14 de la loi 2017-041 AN du 4 juillet 2017 portant prévention, détection et répression de la corruption et des infractions assimilées. L'expression respecter et faire respecter scrupuleusement, contenue dans le serment prévu par la charte, impose au chef de l'État un devoir sacré de constance dans la fidélité et l'obéissance aux préceptes qui y sont édictés et sur lesquels, à sa qualité de chef de l'État, il doit régler ses actions. Ay, min, si mi ndaari ɗum ɗo, moi, je suis fier de moi. Kala Guinéenjo, kala Guinéenjo wiiɗo non au CNRD, so ndaari ɗum ɗo, haray mo woni fier. Parce que mo anndi o waawataa jokkude bandi quoi. Ko hombo waawata waɗde sifa ɗum ɗo, prêta serment sifa ɗum ɗo? Après jooɗo kadi inna wondema ɗum ɗo fof ko zéro, accita ɗum ɗo ɗen haɓɓito waɗa e goɗɗum ngo. Ɗum waawata wonde. Parce que engagement, oo ɗo engagement, o serment ɗo, ɗum ko ko mawnini. Ça, c'est des valeurs. On ne peut pas dépasser ça. Mamadi Doumbouya, a waawata dépassude ɗum ɗo. Ko min innuma, Mamadi Doumbouya, min Ilo et la diaspora africaine. Si tawi a lutti ko laamu ɗon, haray min mi hutike hoore am. An Mamadi Doumbouya, sa lutti ko laamu ɗon, haray min mi hutike hoore am. Ça, c'est moi qui te le dis. Tellement que miɗo hooli hoɗɗi ko a soofinteeɗo. Mamadi Doumbouya, je te le jure, ko a soofinteeɗo. Min ko haalan ma ɗum, ko a soofinteeɗo. Ɗum, y a même pas de discussion. Hannde sa, voilà, no woodi buy arooɓe ko privé an, mi profita ɗo, mi haalana ɓe. Arooɓe ko privé an hara ɓe inna no, yo mi haalan président Sellu, wondema, awa haray oo ɗo ɗen, jeeƴindirgol ma ɗum ɗuma ittataa mo ɗo, ma ɗum ɗuma, Fatiha senndaali en e oo ɗo, ma ɗum, c'est-à-dire, no woodi façon no ɓe argumendirta, min ko mi faala, ko yon anndu, ɗum ɗon hannde kadi jaraay ɗon addana lan min. Mamadi Doumbouya, gooto fokkita élection makko. On anndi, donc si tawi a anndi goɗɗo fokkita élection mo Mamadi Doumbouya organisata, on ɗon wata addan mo, ɗuma doy senndata en e ɓe. Ma Fatiha senndata en e o. Si tawi goɗɗo innima déjà fokkita élection Mamadi Doumbouya, fokkita référendum Mamadi Doumbouya, fokkita recensement Mamadi Doumbouya. Ɗiɗo tati non, ɗiɗo goɗɗo hajaaki e ɗum. Ɗa anndi ko honɗum Sellu Dalen yarayno wonno wiide yimɓe ɓe recense ko fii ɗo maapori kaydi, fii ko on voyageoɓe, fii ma tun huutoron kaydi. Ko ɗum ɗo ɗen waɗi si tawi hawri hino inneede yon recense. A faami? Donc, jooni non, si tawi non jooni hawri onon goɗɗo haajaaka e ɗum ɗo fof, ko honɗum jooɗotoɗon e wiigol mo wondema non, ko il faut o immo daro, ko il faut o wakkilo, ene? On ɓuru anndude Sellu Dalen ko honɗon, ko honto fewndude e CNRD? Ko ɗo ñanden o inni wondema, ko ɗo ñanden e samedi feƴƴunooɗo ɗo, ko ɗo Sellu Dalen inni wondema, wo, ono entelan ni, o hiiduno, Mamadi Doumbouya hiiduno ɗon e ɓeya, ɗuma, wonnooɓe ɗon, opposition wonnooɓe ɗon ɓen fof, sina kanko, kanko, o nodduno, o waawaali hiidude e Mamadi Doumbouya. Effectivement, ɗum ko septembre 2025, 2021. Ɗum ko septembre. Ko septembre, fewndo ko do hiiduno e Lansana Kouyaté en, Bah Oury en, Aliou Ba en, fewndo hiiduno e opposant o, Sidiya en ɓe fof, o yiɗano e Sellu. Anndi ɗum kadi ko honɗum argument honɗum hanno ɓe yiida, Mamadi Doumbouya no anndi, mi alaa e wolde. Kanko e mo anndi ko honɗum o wolno. Kanko e mo anndi ko honɗum o wolanno Sellu, ko haɗi ɓe yiida. Septembre 2021. Fewndo o yiide e yiideteeɓe ɓe, a yiideteeɓe ɓen fof. Mais kono, hina si sakkitoru nga Sellu wowlani on fii mum. Ko fii septembre on. Kono yimɓe ɓen, anndi yimɓe ɓen no metti faaminde. A wowla e ɗum ɗo tun, ɓe yaana piiji goo, c'est-à-dire, hara ɓe faamaali quoi. Donc, hara ɓe faamaali. Est-ce que en live, hein? Donc, voilà. Haray min ko mi innata on, min ko mi innata on ko wono tranquille. Wone tranquille. On yii, hono e ndela ni, on yii Mamadi Doumbouya, Mamadi Doumbouya. O jeyaa la Guinée. Baabe makko jeyaa la Guinée. Neene makko jeyaa la Guinée. Ngal makko ngal jeyaa la Guinée. CNRD jeyaa la Guinée. Donc, ko fii honɗum onon hiɗon hula? Ko fii honɗum hiɗon hula? Hannde, so a yii yimɓe buy no yehi no jokkondiri e Mamadi Doumbouya, no faamina wondema, c'est-à-dire, sina CNRD ɓe wuurata. On ɗayti, Emba on ɗayti. Onon jokkondirɓe e Mamadi Doumbouya ɓen, wallahi on ɗayti. Je vous assure, vous allez, c'est-à-dire vous allez regretter. Ko min non haalani on, je n'aurai pas honte. Vous allez regretter. Yes, hello. Vous allez regretter. Mamadi Doumbouya, kala jokkondirɗo e makko, on tigi ninsay. Onon hannde waɗɓe mouvement de soutien ɓen fop. Mare moƴƴa o vidéo an, eh? Mare moƴƴa o vidéo an ɗo. Ko min haalani on ɗum. Mi hersoyta on kadi. Kala jokkondirɗo e CNRD, mi hersoytama. Parce que Mamadi Doumbouya ko soofinteeɗo. Mamadi Doumbouya ko haɓɓeteeɗo, si tawi mo juuti balɗe. Min haalani on ɗum, ha? Na ko hannde mi fuɗɗi on haalande ɗum? Awa. Mi yeetike on, c'est-à-dire, fii onon marɓe hakkille faamu ɓen, fii on yiltito. Hara on jiiɓaali hoore mooɗon ɓuri ko jiiɓuɗon ko. Anndinee aduna on, on falji. Anndinee jamaa Lagine on fof, on falji. Si tawii non on jooɗike han Mamadi Doumbouya haɓɓaama, so on jooɗike, on rectifiyaali han Mamadi Doumbouya haɓɓaama, maa han o waraama, he? Haray neene ganndal defanii on dey. Parce que onon ɗoo fow ko faalaɗon jiiɓude Lagine kon, on yoɓay. Onon ɗoo fow ko bonnuɗon Lagine kon, on yoɓay. Parce que on fof mooɗon hiɗon anndi Mamadi Doumbouya hay gooto fotanaa mo. On fow hiɗon anndi Mamadi Doumbouya alaa parti politique. Mamadi Doumbouya n'a pas de parti politique. CNRD n'est pas un parti politique. Donc, kala jokkuɗo CNRD e kometugol parjure, on tigi accantaake. Ɗum non kadi haray naa dey menen inni wata o accane. Ko Mamadi Doumbouya inni wata gooto accan on tigi. Ko Mamadi Doumbouya windi, siiñi, huɗi. Menen non haray si kala ko waɗoyaa ɗon e ko huɗi kon, haray gooto tooñaa. Haray gooto tooñaa Mamadi Doumbouya. Personne. C'est-à-dire, c'est lui, Doumbouya, en personne, qui a dit. C'est pas nous, hein. On va répéter encore. Le serment prévu par l'article 47 de la charte de la transition. Moi, Mamadi Doumbouya, président de la transition, je jure devant le peuple de Guinée de préserver en toute loyauté la souveraineté nationale, de respecter et de faire respecter les dispositions de la charte de la transition, la dignité humaine, les lois et règlements de la République, de remplir mes fonctions. Excusez-moi, j'ai reçu un appel. Donc, vous avez entendu? On nani ko Mamadi Doumbouya wowli de, hinaa min de. Menen men wowlaali. Menen hay fus men wowlaali. Menen men fus men waɗaali. Mamadi Doumbouya windi, huɗi, siiñi, waɗataake. Kanko tigi o wonata candidat. Wonɓe ko gouvernement wonata candidat. Jooni non ɓe eɓɓi fow fii ɗum ɗon. Hay, c'est-à-dire, Hay recensugol Cellou Dalein, ɓe wo ɓe alaa mo e recensude o, parce que n'importe qui alaa ka e recenseede ton ɗen. Sakko, non, c'est-à-dire, ɓe watti Cellou bonɗo. Awa min mi anndinay huunde wootere. E ngal o ŋalɗay. E ngal o ŋalɗay. Si onon yawitiiɓe Cellou Dalein ɓen, on ŋalɗay hikka. On ŋalɗay hikka. On annday non e ngal, on ukkondiri e adon ɓurɗo on hakkil. Wiimi on, on ngal, on ŋalɗay, on annday on ukkondiri e heccuɗo on, ɓurɗo on hakkil, ɓurɗo on faamu, ɓurɗo on expérience, ɓurɗo on ganndal. E ngal on annday ɗum. Naa ko Cellou Dalein wonɗon yawaade? Je vous assure que vous allez le regretter. Et puis, peuple de Guinée on, ino woni prêt. Naa yo on yi'u jamaa on no fanki. Jamaa on no fanki, no deƴƴi. Mais hinaa fii no ɓutti dey, ɓuuɓa. Mais fanka tun, mais kono ɓuuɓa. Ɓay non Mamadi Doumbouya sikki wondema ɓay yahaama Kankan waɗaama Mamaya, yahaama Kindiya waɗaama Mamaya, yahaama Boke waɗaama Mamaya, yahaama Mamou waɗaama Mamaya. Mamadi Doumbouya no sikkude c'est fini, c'est terminé. Jooni non, a waɗii ɗii Mamayaaji ɗoo fow. A yehi Zérékoré to kadi, a warii ton yimɓe. Plus de 300 personnes maayi Zérékoré. Ɗum ɗoo fow ko e fii waɗugol Mamaya, fii mouvement de soutien Doumbouya. Ɓee yimɓe waraaɓe fop, ɓee kidnappaaɓe fow, ɓee hannde wonaaɓe sokeede, ɓee wonaaɓe e ɗumanneede, honno en telen ni, e hulɓineede kadi, e menaceede. Wiimi on, c'est-à-dire, a waɗii ɗum ɗoo fow haa jooni hiɗa ƴommini, haa jooni a laamaaki. A suusataa yaltude sinaa arsenal de guerre ɗowtuma, Mamadi Doumbouya. Donc, voilà, oɗo ɗe wo, on Algasim wo, vous comptez sur qui? Hein? Non, mais toi aussi, on pose pas des questions banales comme ça. On compte sur qui? Mais on compte sur le bon Dieu. On compte sur le bon Dieu et les vrais Guinéens, les dignes fils de la Guinée. Ko Alla e ɓiɓɓe Gine ɓen hoolo, c'est-à-dire jogiiɓe ndimu ɓen, ko e ɓen men konti. Annda sikkude ɓen alaa, ɓen no woodi, ɓe fanku tun. Ɓen no woodi, ɓe fanku tun. Kono mi innuma, min mi hersoytaa on. Mi aroya ɗoo, mi huɓɓina live, mi haalana on. Mi inna on, mi haalana on, mi hersataa on. Na hino on, le jour là viendra. Donc, hannde, Mamadi Doumbouya, avec tout ce qu'il a fait, o Mamaya ɗoo fow, ko woni e waɗde kon fow. Hannde, haa hannde o ƴommini, o laamaaki taw. Parce que lanɗo mo suusataa yaltude ko leydi muɗum, hara na arsenal de guerre ɗowti mo, on o laamaaki taw. O ƴommini. Donc, o meeɗataa laamaade kadi. Mamadi Doumbouya, o meeɗataa laamaade la Guinée. O meeɗataa laamaade la Guinée, Mamadi Doumbouya. Na fewndo hiɗon watti mo Alla, mais menen meɗen anndi o meeɗataa laamaade la Guinée. Ouais. Donc, fewndo ɗoo ni, mi anndinay on ɗoo information ji kadi laaɓuɗi. Mi jonnay on ɗoo information ji gratuite, laaɓuɗi kadi. Kala mo anndanɗaa hoore maa ni, haala mun kan no teddi. Si wowlii, yimɓe ɓen jentitoto. Si ɓe nanii hiɗa wowla, ɗa anndi ko no ɓe watta e nder leydi ndin? Anndi ko ɓe waɗi Mamed, oya, honno en tala ɗi? Maître Mamed Traoré kon? Ko ɗum ɓe waɗa e ma. Maître Mamed Traoré, ko Maître Mamed Traoré waɗa kon, buy no waɗa ɗum Lagine no fanki buɗe, ɓe susta wowlude. Iɓe yeeta si ɓe wowli tun, ɓe piyay ɓe. Mi haalanay on ɗoo ɗen innde goɗɗo mo anndanɗaa hoore maa ni, innde makko ɓooyi yaltude. Yimɓe, ɓay o waɗaama ɗum, yimɓe buy yaltinno innde makko nden, inni o waɗaama ɗum, o yeddi. O yalti, o waɗi vidéo, o weddi. Mi haalanay on ɗoo ko goonga. O wi'eteeɗo Siyaka Bari. Ɓe nannguno mo, ɓe wallini mo, ɓe ɓorti mo. Ɓe ɓorti mo, ɓe itti hay silip on. Ɓe focci mo, mi inni on, ɓe focci mo haa. Awa, ay non on ɗon non, o yeeta non so sifanike ɗum goɗɗo. So sifanike ɗum goɗɗo. O wattata. O yehi o waɗi vidéo, o inni wo kala wiiɗo o piyaama ko fenaande. Ko ɗum o ati wiide. Hiɗon maanditi kadi goɗɗo nanngano opérateur économique jo. Mi anndaa si ko Alhaji Alsana, mi anndaa ko Alseyni, mi anndaa ko Alasana. O anndi o nannga, o kinnapa, o naɓa. Après, wono e balɗe tun o arti. Ɓay o arti haa hannde o nanaali mo wowla ka. Awa ɗin kaaji ɗon hinaa ɓen ɗon tun. No woodi kaaji buy wonɗi e feƴƴude ɗi alaa kay yaltineede ko réseaux sociaux. Ɗum ko qunuutu. Fewndo ɗoo no woodi soosooɓe buy nanngaaɓe foccaa haa boɓi ɓuuti. Ɓe yeeta wata ɓe wowlu, ɓe wowlata. Hinaa wi'ugol dey ko o maa o. Fewndo no woodi soosooɓe nanngaaɓe foccaa haa boɓi ɓuuti. Ɓe sustaa wolde. Laamu CNRD ngol ko ɗum ɗon. Ko en wonday ma men beebine. Awa ko ɗum waɗi si mi inni on, ko fin film on weli quoi. Ce qui est sûr, ce qui est sûr, goɗɗo si tawi hawrii mo ko leydi ton, ɓay haray sa wowli ɓe piyete, fanku. Ta wowlu, mais fanku. Goɗɗo no piya fiiɗa fanki. Mais wata sutenu laamu bandi, ta sutenu ɗum. Kala sutenuɗo Mamadi Doumbouya, hinaa o adversaire de. Exactement, ko Alassane no wiyetee, opérateur économique, Alassane. On kadi, ɓay o kidnappama, o arti, o jogita balɗe, ɓay o arti, on nani on no wowla hannde, haa hannde o wowlaali. Goɗɗo si ƴettaama ko nder ɓeynguure mum, naɓaama, o wonoyi balɗe buy, o artiraama, o wowlaali hay fuy, anndee ko bandi laami leydi ndin. Anndee ko bandi laami leydi ndin. Donc, awa haray min ko mi innata on, musiɓɓe am, onon faamuɓe ɓen fow yiltitee. Mamadi Doumbouya ko fokkiti ton. On ɗum, oɗo wo ko parlez-nous, on, non? Parlez-nous la satisfaction de Tola. Ah non. Tola, yimɓe buy no lanndoo ɗoo fii Tola, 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 Tola. Tola, Tola waɗiino ko watta kon. Lanni mo ƴetti pause. Lanni mo ƴetti pause. Ko honɗum woni Tola wowlaali ɗoo? Kala faalaaɗo ɗoo ɗen yi'ugol Tola, yo yahu o ndaara vidéoji makko ɗin. Honɗum woni o wowlaali ɗoo? Jooni non, ko honɗum heddii? Ko habbagol. Parce qu'il est fatigué. Il va attendre maintenant. Ɓay fof mum ko watta kon daɗataa, ko ma waɗa. Ko watta kon waɗay. Ko min haalani on ɗum. Doumbouya, il peut pas échapper. Ko ko o huɗi ko kaamiluure, o prêti serment ɗo, ɗum ɗo accataa mo. Ko mo alaa hakkil tun, innata wondema Doumbouya daɗay. Mo alaa hakkil tun. Onon non jokkuɓe mo ɓen sikki c'est terminé, jokkee mo ton, ko aaju mo. Donc haray menen, men acciri ni fii congrès o, men acciri CNRD. CNRD e cagaaɓe mum ɓen, iwnooɓe ko UFDG, inni wondema kañum ko kañum woni mouvement de réformateur. CNRD e maɓɓe yo organise ton congrès mo faalaa o. Menen lanɗo amen on UFDG ko Cellou Dalein Diallo. Goɗɗo waawataa ittude ɗum ɗon. Gooto waawataa ittude ɗum ɗon. Jogitee ton on tumaati laamu otage ngu jogiɗon ngu, parce que ko on illégitime. On alaa hannde hay fus ko duwa ɗon wowlande la Guinée, ko on illégitime. Voilà. Donc haray musiɓɓe an ko ɗum mi arno ɗo ɗen haalangol on. Haray on fof mi weltanike on. Alpha Omar, merci à toi. On fof, on jarnaama, onon waɗuɓe ɗo cœurji ɓen, partageuɓe ɓen. Donc haray ko yo on anndu wondema le combat continue. En tant que on yaali Doumbouya no haɓɓa, maa himo wara, wata gooto décourage. He, wata gooto décourage. Ko ɗum ɗon tultata. Parce que Allah ko gooto. Wallahi Allah ko gooto. O waawataa hollude ka janfa ɗo. O yawoo diinaaji ɗin fop la Guinée. O yawoo serment la Guinée. O yawoo kala ko valeurji la Guinée ɗin. O yalta zéro. O yalta indemne. O yalta bredouille. Ɗum waawataa wonde. Mamadi Doumbouya o alaa daɗirgal. Onon non ɓe alaa faamu e hakkil miile, ɓe miile jokki ɓen, jokkee. Mais ce qui est sûr, on ninsoyay ɗum wa mayɗo mo yaafaaka. Kala non yiltitiiɗo avant Mamadi Doumbouya haɓɓeede, o anndini jamaa on kadi o ninsii ko o waɗi kon. On non on o daɗi. Kala ninsuɗo ko waɗi kon, o daɗi. Kala mo ninsaali ko waɗi kon, On ɗon woni jiiɓuɗo Lagine, on ɗon woni commettuɗo parjure. Ko Mamadi Doumbouya waɗa ton, ko ɗon o waɗete. Lanni, kala non yiltitiiɗo ado haɓɓeede maa ado wareede, on ɗon on o accante. Parce que haray no anndaa banu Aadama fow falje. Mais ɓe yiltitaaki ɓen han so haɓɓaama, haray c'est terminé. Ɗum ko min haalani on ɗum. Voilà. Maree moƴƴa maalito ɗon, maree moƴƴa o vidéo, hein. Maree mo moƴƴa non. Voilà. Vous allez voir. Donc, haray ko ɗum wi'uɗen en e saa'i jarooji ɗin. Jam e kisiyee.